Hás gorí mor baf bái ól, maa bóinain, onorá e murubbi búa kiyólla hanodde, please añára video gán saiyum ar añára e murubbi búar video gán share goijjum, só hondilla gorí haner. Allar waste e video gán share goró. Please báiyain, añára ki hoót sádde fúni sai. Assalamu alaikum. Añí mosjid tán loi beçá dukkan no foittí. Onora añára beddún dibar dóra cúkuriya. Mosjid tán no indi. Galo to ruk. Yala mati to mati no mari. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Usman Ahmod báiyor torfe maik failam, mecin failam. Toi beca beci cúkuriya. Allah ye yaki diye báiyoré aró muúntu diyabók. Toi añárattú ar ekkán sual asé de, onorár hañsé Usman Ahmod báiyor dhákottú deéñga de báñgi. Báiyaindóttu zodi azzu lagilé, uggúa betari sola. Betari adde sola no failé, añára bát kebai somot zodi bát sola no dilé, bát dilé, salon no dilé, bát há zaibo né? Bát há no zaibo. Hotár mesal ó hotá de bezar no faiyé bazi ókkol. Ehón bát sola faiyé, boci faiyé, salon no fai. Salon no faile bát keéngorí háiyum? Salon dibálla báiyain deéñge báñge tákile, incálla dua. Sai hon hon báiyain uçíba, uçó sai age Allar Rosuloré matái. Añí báiye hoóir, onorá yó meérbani gorí aré bolor borai, foicár borai, bolor borai no gorón, foicár borai gorón. Foicár borai hondilla goittó hoiyé dé, e Usman Ahmod báiye dé di faijjé Allah dilé. Añí sola de betari ké di no faittám. Allaye hoiyé. Usman Ahmod báiyor fottí, Usman Ahmod báiye di faijjé, añí ké di no faittám hoiyaré, foicár borai gorí aré, bolor borai tuka bori no, mosjidolla. Incálla deéñge báñge acá asé, báiyain asé buli. Añára hoói no zani de tolla, no magi de tolla, báiyaine no dor di féla. Sai incálla dua hon hon báiyain asé, macálla. Hás gorí báiyain, e mosjid gánor mazé só onorá maik faiyé, maik dikkóni onorá, kintu maik iín zolabálla de asé eçé honó karun nái. Karun hon nái, maik iín zolai fare de solar de betari. Toi itará sual gorédde, nomás foredde itará murubbi ókkole, onorár hañsé, ze báiye niki maik di faijjé, ar uggúa báiye sailé, héndilla solar betari di faribá falla, hén hoitó sádde. Please báiyain, onorá sailé faribá, incálla, e mosjid gánor mazé, añára óiye de mosjid gánor mazé onorá lait zolai dene foór gorí faribá, incálla. Warahmatullahi wabarakatuhu. Yián tin hoddin age ekkán añára video tulilam de, mosjid yián ze onorá soón. Toi iín furi giyói goi de ze mosjid yián honó dhíla tel faledde, thiañ ragí radi raikké de. Toi yiánolla hás gorí óre maikolla añára ekkán yar age video tulilam. Toi soó onorá, zennúa Husen Ahmod asé, Mahamudul Hókor fua. Toi nizor bafolla buli Husen Ahmod hoóde íbaye ótiya maik edde, duwá maik, tarfor amplifier ó diyé, tarfor speaker ó diyé, tarfor beggún loi diyé de, alhamdulillah. Íbaye Bangla thiañ 8500 foijjonto sis uainán loi diyé de, Bangla thiañ 8500 foijjonto loi diyé de, 8000 thiañ foijjonto. Toi hás gorí óre íbar gín sis gín añára faiyóre añára beggún mahalla baci beggún kúci óiye, toi ar híballa dua goríbo. Toi onorá dua mazé házir óiban deri ziya.